Lasi kechengsi kechupha alohi lake. Dak masih pi lo bike ke. Messrs Hanse Brothers Hardware. Kangpu pon iklo pu ke, pachini pon. Ikan kangpu iklo. Dah. To dah, mau. Lalu dengan baik. Kangpu pon theng, ba kibi pon theng, ba ke. Abujal mokata ot nang. Rong ari soi sa, rong ari, thekdam lo kedamtang ningkan phli-pho pen thekdam lo kisuman, iba ke bepar pen ha. Dokmoka along kulat ansi pachingthurji aphan. Kulat pachingthurji aphan. Oh, vegi mi to ma kori nangpo. Ning arong arni pini ke ning arong alam ba ning arong akam. Alangli pini paklang ko. Oke, ai. Kechengsi ta haipo ladak ke, la, hardware dukan ma, local arisomar si mane hardware dukan pangcheng mati di pangcheng first time. Si lake ning arong alam masi kado beta lake charlidun nangji aru bepar ke bombay na neli ningjelo, market ke kai trading lo neli si bithek. Lasi Karbi Anglong ta la, ladak Karbi Anglong kedo indigenous atum market abang mena rideng cheman thenglo. Kadokave aphan ta mepo, unemployment problem ta solve. Kadokave aphan ta joike. Beha ahin kajakong abang le kadokave ta thektangde le. Beha lo work culture, lahai lo work culture, la business lo work culture. Te lahei Karbi akhei atum la beha ahin paphrang dun-o-e lang, la, laso aputhak nangle hit pen. Paphrang bomlo. Paphrang pon bompo. Non ladak la Hanse saho ke hai. Krishna Hanse aphan thekdun long pen aru banghini pen ham charlidun. Lasonsi mane piju pen paphrangpo. Lapen te arnisi ke no doubt ladak Dokmoka town along sitame indigenous atum, bangphu, bangphi atum si bepar keklem ke, ke-ong. Pini la beha ladak Hanse Brothers kulat ingtipon laso along nang chetongdun nang piponpo. Kali ba, I'm very happy. Athe nimena rong. Anke Dokmoka along ke dak nimena rong. Ai somat. Ena para ta hem ta hem isi. Porial, porial aso si, ari somat si, location si. Hardware dukan kangpu ponthek pu bakal ke ning arong. Lasi kadokave ta alangliphan thek, mane, alangliphan mane theklong pen, ba theklong pen, mane, charlidun pen. Choro.